أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا ورسول الله اللهم تعالينا مقوتا والشكر علينا مرسل برحمتك يا أرحم الراحمين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Tuan-tuan dan sidang penonton rahmati Allah, segala puji bagi Allah Tuhan bertabis seluruh alam. Salawat dan sejahtera semoga dilimpahkan ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang semulia-mulia seluruhnya, serta ke atas keluarga dan segala alam. Tuan-tuan dan para penonton sekalian, marilah kita meningkatkan kedakwaan kita kepada Allah SWT dengan penuh keyakinan dan keikhlasan, dengan melakukan segala suruhannya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita menjadi insan yang beriman dan bertakwa serta selamat di dunia dan juga di akhirat nanti. Alhamdulillahirrabbilalamin. Pada kembali dan rancangannya atau istimewanya di bulan Zulkaidah dalam kalender Hijri, sebenarnya bulan Zulhijjah tidak lama lagi. Alhamdulillah, tidak lain dan bukan bersama saya Ustaz Muhammad Fadilah, ada sebagai panggil Ustaz Fadilah untuk pelbagai nyanyi sebagai penyampai di berdakwah Islam dari studio Surau Kebun Tabaru di Selian Sarawak. Baik, di studio Surau Kebun Tabaru di Selian Sarawak. Baik, rancangan Tazkirah Jumaat Live tadi yang dibawakan khas untuk anda oleh Tapu Petromas Sarawak. Majlis Islam Sarawak mendaki dalam ibadah korban dan akikah. Jadi keselebihan korban ini dan haiwan-haiwan ternak ini, mari kita mengembangkan untuk panduan untuk anda, untuk panduan untuk semua. Hendak tahu bantuan TBS, hubungi talian di bebas tol 082 683 709. Saya ulangi, 082 683 709 dari ibu pejabatnya, atau laman sesawan di www.tbs.org.my untuk merajut, atau hubungi laman media sosial di Tapu Petromas Sarawak. Maturut aplikasi tidak asnaf di Apple App Store, Google Play Store, sedia dalam mengimbas QR code di sini. Petromas, tanggungjawab kita bersama. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Baik, jadi bagi anda yang ingin merancangkan badangan juga tanya untuk topik ini, alu-alukan, bukan buatlah. Demikian jarikan saya di laman YouTube Jarian TV Muhammad, Jarian YouTube TV Muhammad, atau pun talian WhatsApp kelas saya konti Ustaz Muhammad Fadilah di talian nombornya ke 013 990 6809. Seulang 013 990 6809. Berebut peluang ini untuk anda bertanyakan persoalan menerusi tajuk perbicaraan kita, atau lamannya media sosial di Instagram, TikTok @tvmuhammad.hd. Bersama-sama kita menggunakan kulangan tekan platform media sosial kita, sama-sama kongsi lagi poinnya. Ini juga jangan lupa silakan tekan butang like, tekan butang share, tekan butang subscribe banyak-banyak. Kita kongsi akan lagi video ini on demand untuk mesej dakwah di juga. Baik, ini pertama kali di Sarawak, stesen TV Islam Malaysia Sarawak, ceramah agama, kuliah dakwah untuk ada di konti studio ini di kawasan di kampung di studio. Baik,
Alhamdulillah Rabbil Alamin. Mari kita sama-sama untuk ambilkan kepada Allah SWT untuk dakwakan amanah soleh. Mudah-mudahan sekiranya pintu rahmat kita atas sekian dan menerumpan. Baik, mari kita belajar topik ini yang sampaikan bertajuk Kota Madinah dengan Batu Madis. Baik, sedang penonton Ramadan Allah SWT, silakan tekan butang like, tekan butang share banyak-banyak, tekan butang subscribe banyak-banyak. Kita kena rakam mania tadi perkembangan terkini tengok persiaran langsung melalui TV Muhammad saluran Astro 151 HD, saluran 161 4K HD dan juga di saluran Unify atau Main TV 100. Baik, Alhamdulillah. Baik, kita belajar kata-kata kebetulannya. Selanjutnya, khatib berwasiat kepada diri sendiri dan jemaah sekalian untuk selalu memelihara dan meninggalkan iman dan berdakwah dengan dakwah sesungguh-sungguhnya, senantiasa melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangannya, kerana dengan kedua hal itu kita akan selamat dan fitnah dunia dan fitnah seksa kubur, serta akan mendapatkan rahmat dan ampunan Allah di akhirat. Daripada Uthman bin Affan menyebutkan ada 5 ciri orang yang berdakwah, iaitu yang pertama, tidak suka bergaul kecuali bergaul dengan orang-orang yang solehah yang menjaga lisannya. Yang kedua, jika mendapat musibah duniawi, ia menganggapnya sebagai ujian dari Allah SWT. Yang ketiga, mendapat musibah dalam urusan agama, ia akan sangat menyesalinya. Yang keempat, tidak suka memenuhi perutnya dengan makanan haram dan tidak sampai kenyang. Dan yang kelima, apabila memandang orang lain, ia menganggap orang itu lebih soleh dari dirinya. Tapi bila memandang diri sendiri, dirinya adalah orang yang penuh dosa. Baik, marilah kita kesempatan ini kita merenungkan firman Allah SWT yang bermaksud, Ya Tuhan kami, sesungguhnya aku telah menempatkan sebagian keturunanku di lembah yang tidak mempunyai tanam-tanaman di dekat rumah Engkau, Baitullah yang dihormat. Ya Tuhan kami, yang demikian itu akan mereka mendirikan solat, maka jadikanlah hati sebagian manusia cenderung kepada mereka, dan beri rezekilah mereka dari buah-buahan mereka bersyukur. Baik, tuan-tuan dan sidang penonton rahmat Allah SWT, firman Allah SWT di surah Ibrahim ayat 37. Baik, mari kita, Nabi Ibrahim AS membawa isteri dan anaknya Hajar dan Ismail dari Baitul Maqdis ke Mekah atas perintah Allah SWT. Selain itu, Nabi Ibrahim AS juga mempunyai keluarga di Baitul Maqdis. Ketika beliau hendak kembali ke Baitul Maqdis dan akan meninggalkan Mekah, beliau mengucapkan doa yang digambarkan oleh Allah SWT sebagaimana ayat di atas. Dengan ini hubungan Mekah dan Baitul Maqdis sudah terjalin sangat lama. Baik, di dalam Al-Quran tersebut Kaabah direnovasi oleh Nabi Ibrahim AS dan Nabi Ismail AS. Masjid Al-Aqsa juga direnovasi oleh Nabi Ibrahim AS di kemudian.
yang kemudian oleh anak keturunnya. Baik, sedang penonton rahmat Allah SWT. Baik, silakan tekan butang like, tekan butang share, tekan butang subscribe banyak-banyak. Kita sama-sama penonton video banyak-banyak. Kita silakan ibu bapa-bapa dan adik-adik, kakak-kakak dan serta keluarga-keluarga dan rakan-rakan serta menghasini. Baik, mari kita kata-kata kebetulannya tidak lain tidak bukan daripada saya panggil Ustaz Fadilah, kata kebetulan. Baik, hingga Nabi Sulaiman AS. Hal itu terdapat dalam sebuah hadis yang diriwayatkan Al-Bukhari dari Abu Sal berkata, saya berkata, ya Rasulullah, masjid manakah yang pertama kali dibangun di muka bumi? Beliau menjawab, Masjidil Haram. Dia berkata, saya bertanya, kemudian mana? Beliau menjawab, Masjidil Aqsa. Saya bertanya, berapa jarak antara keduanya? Beliau menjawab, 40 tahun. Hadis riwayat Al-Bukhari. Menurut syariat Islam, umat Islam disunahkan berbagian ketiga masjid, iaitu Masjidil Haram, Masjidil Nabawi dan Baitul Maqdis, dan disunahlah dilipang gandakan pahala solat sampai 100,000 kali, 1,000 kali dan juga 500 kali dibanding solat di masjid lain. Dalam kitab Baitul Bahari, dalam rangka membina keluarganya Nabi Ibrahim AS, setidaknya berpergian dari Baitul Maqdis ke Mekah beberapa kali di antara kunjungannya. Itu ada 5 peristiwa yang diabadikan dalam sejarah, iaitu yang pertama, ketika mengatal Hajar dan Ismail. Yang kedua, ketika Ismail berusia 13 tahun dan turun perintah menyembelih Ismail. Padang pintunya, artinya menceraikan isterinya kerana tidak bersyukur atas keadaannya. Yang keempat, ketika Ismail sudah menikah dengan wanita lain dan menanyakan kepada isterinya tentang keadaannya. Akhirnya Ibrahim berpesan kepada Ismail untuk mempertahankan palang pintunya, artinya mempertahankan rumah tangannya. Nabi Ibrahim AS berdoa. Yang kelima, ya Allah, berikanlah mereka dalam daging dan minum mereka. Yang kelima, ketika Ismail AS sedang meraut anak panahnya di bawah pohon besar dekat dengan air Zamzam, Nabi Ibrahim AS berkata, wahai Ismail, sesungguhnya Allah memerintahkan kepadaku agar aku membangun rumahnya di sini. Kemudian mereka berdua meninggikan potas patung dengan batu. Ketika bangunan tersebut sudah tinggi, Nabi Ibrahim AS pun berdiri di atas batu yang kemudian telapak kaki Ibrahim terukir di batu tersebut. Kemudian mereka berdua doa, ya Tuhan kami, terimalah daripada kami amalan kami, sesungguhnya Engkaulah yang Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Surah Al-Baqarah ayat 127. Baik, para penonton sekalian, baik, silakan tekan butang like, tekan butang share, tekan butang subscribe banyak-banyak. Mari kita tengok tontonan ni dari saya ni, penonton live streaming ke YouTube TV Muhammad. Anda juga di tontonan live streaming penonton secara langsung di TV Muhammad. Baik,
Dari kisah baik dari kisah di atas, maka jelaslah hubungan antara kota Mekah dengan Baitul Maqdis, iaitu sama-sama tempat tinggal anak keturunan dari bapa yang satu, iaitu Ibrahim alaihissalam. Pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hubungan iaitu diterapkan bagi dengan peristiwa kepada masjid itu, Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa sama-sama mendapat keutamaan dan disebut langsung dalam ayat Al-Quran sebagaimana disebutkan dalam Allah SWT berfirman makfurnya. Maksudnya Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya Muhammad pada malam hari dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang telah kami berkahi sekelilingnya agar kami melihatkan kepadanya sebagian tanda-tanda kebesaran kami, sesungguhnya Dia Maha mendengar, Maha melihat. Surah Al-Isra ayat 1. Baik, tuan-tuan dan sidang penonton rahmati Allah, maka kewajipan umat Islam di manapun berada wajib memperhatikan keduanya sebagaimana Allah SWT juga memuliakan keduanya. Jika saat ini kita saksikan Baitul Maqdis, Baitul Maqdis dikuasai Zionis Israel, maka tugas kita membebaskannya sebagaimana dilakukan oleh daripada Umar bin Khattab dan Salahuddin Al-Ayyubi. Masalah yang terjadi di Baitul Maqdis saat ini bukan hanya kewajipan bangsa Arab sahaja, tetapi seluruh umat Islam ini, masyarakat internasional, kerana di sana ada kejahatan kemanusiaan, pelanggaran hak asasi manusia. Nabi Muhammad SAW mengungkapkan Masjidil Aqsa adalah salah satu masjid yang paling penting. Sudah sepantasnya umat Islam di seluruh dunia memperhatikan dan peduli terhadap Masjidil Aqsa. Al-Quran menetapkan Masjidil Aqsa sebagai salah satu keberkahan. Artinya umat Islam ini akan mendapatkan banyak sekali limpahkan karunia dari Allah jika kita memperhatikan Masjidil Aqsa seperti halnya Masjidil Haram. Semoga Allah memberi kita kekuatan untuk bisa sembahyang di kedua masjid tersebut, Baitul Maqdis Al-Aqsa. Baitul Maqdis Al-Aqsa bisa kembali ke bangguan kaum muslimin dan kedamaian kembali tercipta di sana. Alhamdulillah Rabbil Alamin, kita dalam pengajaran berlaku kita Masjidil Haram seperti Masjidil Aqsa memperhatikan kita juga Allah dari kurnia dilibatkan sekali banyak mendapatkan akad di sisi dan umat Islam kebenaran. Salah satu Masjidil Aqsa menetapkan di dalam Al-Quran Masjidil terhadap peduli dan memperhatikan dan dunia seluruh Islam di umat sepatutnya sesudah paling penting paling yang satu masjid adalah Masjidil Aqsa mengungkapkan kepada Nabi SAW. Baik,
Baik, setelah penonton rahmat Allah SWT, saya tidak ditubuhkan kita amalkan dalam ihsan dan berruhnya. Mari kita mudah-mudahan kita akan menjadi insan yang beriman, yang berdakwahkan serta di dunia dan juga di akhirat nanti, insya-Allah. Baik. Baik, sebentar saya lagi untuk kembandakan waktu solatnya. Baik, mari kita belajar tersebutnya apa ceritakan kepada Nabi Sulaiman alaihissalam. Kita dalam bangunan di sini kata-kata kebetulan ni tercipta di sana kembali kedamaian dan muslimin, kaum berkawan kembali, Batu Madis Al-Aqsa bisa tersebut masjidil di kedua sembahyang bisa untuk kekuatan kita memberi Allah SWT pergi ke Masjidil Haram hanya seperti Masjidil Aqsa memperhatikan kita jika Allah dari karunia sekali limpahan banyak mendapatkan akad ini Islam umat antinya keberkahan. Baik. Salah satu sebagai Masjidil Aqsa menetapkan di dalam Al-Quran Masjidil Aqsa terhadap peduli dan memperhatikan dunia seluruh di Islam umat Islam sepatasnya sudah penting paling yang mesti satu salah baik adalah Masjid Aqsa mengungkapkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manusia asasi hak melanggaran kemanusiaan kejahatan ada di sana kerana internasional masyarakat dan Islam seluruh tetapi bangsa Arab sahaja kewajipan hanya bukan ini saat di Baitul Maqdis terjadi yang masalah Al-Ayyubi, Salahuddin dan Umar bin Khattab oleh dilakukan sebagaimana membebaskan tugas kita Israel maka Zionis kekuasaan Baitul Maqdis sesikanlah kita ini saat jika keduanya memuliakan juga Allah SWT sebagaimana keduanya memperhatikan wajib berada manapun di Islam umat kewajipan maka melihat Rasulullah SAW maha melihat mendengar dia sesungguhnya kebesaran kami tanda-tanda sebagian kepadanya melihatkan kami akan sekelilingnya berkahi kami telah Masjidil Aqsa yang telah di Masjidil Haram dari malam hari pada Muhammad hambanya memperjalankan telah yang maha suci Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berimannya dalam disebut sebagaimana di dalam Al-Quran ayat dalam langsung tersebut dan keutamaan mendapatkan sama Masjidil Aqsa dan Masjidil Haram itu masjid surau kedua peristiwa dengan lagi hadiratkan itu Rasulullah SAW hubungan pada sama yang dilahirkan. Baik, sebentar saya lagi untuk pandakan waktu solat fardu isyak daripada 1:07 sabar hasi bujang seria 96 waktu solat fardu isyak jam pukul 7:59 minit lagi ada kita kumandangkan azannya untuk seluruh yang di kampung di seluruh di sembahyang di Al-Qiblat di sini kita majukan dalam di dunia mulakan di sini. Mudah-mudahan kita akan menjadi insan beriman dan berdakwah serta larangan kita mudah-mudahan ya serta selamat di dunia dan juga di akhirat nanti. Semoga Allah dimudahkan atas kejayaan di dunia dan di akhirat nanti. Baik, insya-Allah pada penonton sekian penerangan tazkirah Jumaat live tadi pada minggu yang sama kali persiaran streaming kita lokasi adalah baik. InsyaAllah ucapan juga dan sahabat penonton kita
Dan habislah keluarga dekat media sosial kita. Anda boleh sida bersiaran langsung menerusi di TV Muhammad di saluran Astro 151 HD dan 161 4K HD dalam dikeluarkan TV anda, dan saluran My TV Adunify 100 dalam dikeluarkan TV. Baik, sama-sama kita meriahkan keluangan dekat platform media sosial kita. Boleh ajarkan sama-sama kongsi lagi pun juga. Silakan tekan butang like, tekan butang share, tekan butang subscribe. Kita kongsikan lagi video ini di TV Muhammad. Baik. Video on demand untuk mesej dakwah dan untuk perkembangan yang di Islamia. Baik. Baik, tontonannya laman media sosial di Instagram, TikTok @TV Muhammad HD serta perkembangan terkini dalam disebabkan dalam di video kabar-kabar di dalam platform media sosial kita. Baik, tontonan di TV Muhammad atas taliannya dari tvmuhammad.com serta bagi bas QR code di sini. Baik, tontonan TV Muhammad sentiasa menurun aplikasi TV Muhammad di Apple App Store, Google Play Store dan Web Gallery. Silakan dalam bagi bas QR code di TV Muhammad S dalam aplikasi di sini. Baik, insyaAllah kita pada malam ini serta mendoa hadi dalam malam ini sampaikan penonton Tazkirah Muhammad Live Yali pada setiap hari Jumaat jam 7 malamnya, serta ulangan siarkan ni pada Sabtu jam 7 malam. Baik, setia bersama kami di TV Muhammad di saluran Astro 151 HD, 101 4K HD dan saluran Unified atau My TV 100. Baik, hashtag Tazkirah Jumaat, hashtag Ustaz Muhammad Fadilah, hashtag TV Muhammad dan hashtag TV Muhammad 100 dan hashtag Tabiat Batunggo. Sekian, walillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.